Baka selama, kita ninga Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja kuchah-kuchah bejaku merindang kitai ninting malam enggau cherita-cherita ti kadang-kadang cherita antu, kadang-kadang cherita jenaka, kadang-kadang cherita ba laut, kadang-kadang cherita ba darat. Baka nya ke tadi au. Kadang-kadang tadi bisi mega cherita nyadi ba tubuh diri empu, ba rumah panjai, ba tanah. Semua nya bisi magang-magang. Taja pia, aku meri terima kasih besai ngagai semua kita ke mending kena leju-leju. Pama aku ngepost video, peda aku au bisi belama kita nya komentari anya rindu aku meda nya. Munyi ku aku, seagi bisi kita ninga enda ngira iya berapa mayuh ka iya siku kini ninga siku aja komen aku tetap nerus ke iya. Semadi nyu nadai agi orang ninga, nadai agi orang komen baru aku badu sereta ngetu nusi kitai cherita. Okay. Sekali tu uhh madik kitai Rina tu suba udah kala nusi ke siti cherita enggau kitai iya nya bekunsi siti cherita laban sida tu bidayuh uhh ti kita kala ninga antu semengat padi. Iya empu cherita nya suba. Nyadi udah tu iya bisi siti agi cherita ti amai udah nyadi ba aya iya empu au. Lalai meh nama tu tadi orang ke empu cherita tu dilalai menua tu mega dilalai tang udah berandau enggau aya iya. Deka ngasuh nusi cherita tu mina aya iya madah lalai ke nama iya aja. Emm nyadi aku ngelaung ke nama iya tu au ngan nyadi ga aku ngena nama iya iya tu. Kitai milih random nama da kena kitai dalam cherita tu iya nya. Jampi. Ooh au ni kita ke nama jampi nya duduk jenuh kita au anang kisit kita. Aku mending eh aku nusi kitai cherita. Cherita tu amai nyadi ba tubuh aaa aya ne tadi dilalai ka aku nama diganti ku enggau nama jampi. Malam siti au ukai ga tu cherita lama cherita baru-baru kira ke taun 2010 tu tadi tu ai 11 taun ke udah. Malam nya baka selama udah sida iya bini iya au tembu makai au gali ati diri nunga TV seraya ke nganti mata deka tinduk. Au jampi bini iya enggau anak indu iya siku laban ke baru jadi mina bisi anak indu aja bedau bisi nambah askar baru. Benung meh jampi tu gali tadi au nyinuk iya meda TV dia enda mukai mukai. Mata ne tadi sekali iya kesap enchelak ke baru iya lalu asai ke bekalih mata iya nya tadi. Au aku minta kita mending ke cherita tu sampai ambis nyentuk ke ambis baru kita nemu sereta faham nama kebuah utai tu tau nyadi lagi. Ba pengujung cherita baru aku nusi kita nama kebuah iya nyadi baka tu. Tak bebali bunyi keti menya perening mata iya nya tadi. Keterubah iya gali nya tadi laban iya ke meda TV nya bisi anak indu iya ngerimbai iya gali dia. Au kira gali semak iya meh nya tadi. Nyadi bini iya duduk sepiak kin agi benung nyulam kain. Oh kai nyulam kain nyulam benang nya meh nya tadi. Udah nya malam nya ti salah ingat jampi tu tadi. Baru ga udah ngelebus pukul 10 malam au. Laban ke kitai mega nemu makin jauh malam makin manah cherita baka nya ke nya tadi. Makin lama makin nyelai makin lama makin nyelai utai da peda iya. Palik agi sepiak kiba nyelai, palik agi sepiak kanan nyelai, palik ke mua ke dapur kin tai nyelai. Nemu kita nama tai nyelai ku aku tu tadi baka tu. Bilik iya nya tadi dipeda iya belubah lubah lubah wai mali diri nyu tumbuh babas tumbuh rumput tumbuh kayu sebelah jalai eh uhh ari bilik besai ngagai dapur kin nyu tumbuh rumput tadi au bisi batu bisi kayu dinding tadi wai nyu tumbuh utai bukai. Iya malik ke sadau kin nyu kai sadau agi tang iya tadi nyu meda langit nyu meda kayu tinggi tinggi. Tang ba dalam ingat iya, iya ukai mimpi bedau tinduk iya nya tadi. Udah utai nya mali magang-magang nyadi babas amai-amai nyu ninga bunyi burung ninga munyi utai nya tadi. Iya tenarai meda bini enggau anak iya dia. Iya meda iya empu bediri ba endur nya tadi. Udah nya laban iya ke keti nemu nya bediri dia seninjik bendar bisi meda senapang iya. Kait ke ba kayu peda iya lalu nya ambi iya lalu ambi iya penabur engkah iya dia. Bejalai meh dalam babas entari nyangka bisi babi bejalai enda nemu kini tunga tuju. Tak bejalai au bejalai ke mua kin au. Rindang amai iya meda utai nya dia manah amai. Pemuas ke meda utai nyelai baka nya dia iya au tak bisi meda. Siku anak babi weh. Enda besai, mesai betis anak babi nya tadi dipeda iya. Jinak anak babi nya wai, kai jinak meman au ngelawa iya kiya lalu ngansar-ngansar kediri ba betis iya nyemeraya ba iya duai baka mayau ke mereya ba kitai ke minta makai baka nya. Apu jinak amai babi tu. Au tu ti bisi anak lagi tentu ti bisi indai iya ditu lagi. Ka timbak nadai endar gedi nya tai nya agi ngemit nya agi kurus. Nang ngawa meh nganti indai dipansut lagi beku ngachit ke deh. Pia ku Jampi enda mih ibuh ke anak babi ne tadi nyau mih bejalai bejalai sebelah nya ke deh wai. Belubah lubah bejalai ne tadi au senapang udah rais engka te bisi jelu lagi ku iya. Enda jauh ari endur iya nya. Bisi anak sungai. Au. Nyadi ba anak sungai nya balat amai munyi utai ba anak sungai nya munyi ke orang begagai. Kali iya nilik ari pun kayu laban iya ke belalai ba pun kayu nya dia iya meda ke deh wai siku babi indu sei amai amai benung melangkan manah ba anak sungai nya. Au. Temepuk ja bunyi ai nya endur alai iya mandi gaga ke ai nya tadi. Nya iya. Tak baru tadi aku nyebut nya amai pansut sigi bisi indai pama bisi anak sigi bisi indai iya tu. Legi ti ku iya. Au bisi pama ke lauk kami semenyanak malam tu. Ku Jampi wai. Iya pan lalu duduk. Au ukai duduk entap ka aku tu duduk nyerungkung ka nya tu wai. Au uhh lengan iya pangai ke ba pala betis iya. Selinting iya manah manah. Babi nya pedih amai ka selinting iya laban ke mandi kiba kanan au kadang nguing ke mua kadang nguing ke belakang ga babi nya iya laban babi enda nemu iya belalai ba kayu nya tu ai. Aaa dia maya babi enta ari betul betul nyingit ke tubuh iya dia meh lalu meda rusuk babi nya. Nadai juju ga orang menua laban sigi penimbak empu. Nya rusuk sigi selinting rusuk awak kena atau kena jantung awak ke lalu mati peda babi pen eh senapang tadi pen lalu meletup. Sereta senapang nya meletup tadi babi ke mandi nya reruik wai lalu terengkah ba ai nya lalu ngali kediri au getar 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 babi tadi enda dapat ngelari kediri agi engka nya ngam kena bia tu wai. Nya meh jambi tadi lalu ngeleka ke senapang iya iya perlu terjun ke ai kin lalu nangkap babi nya. Tang Iya tadi nadai mai duku kena nembu ke babi nya sekali ngai nenggai tangkap kaki babi nya irit ke pantai. Ngumba amai babi nya enda mati engka nya enda terengkah ba atau iya din kini ku ati iya. Tang enggai ke ngeleka ke babi nya lagi sayau udah timbak iya pama enda dulih iya. Au kering amai ga babi nya tadi agi ngelaban iya. Udah nya babi nya dibai ke tebing ai kia, iya betadi gegining ka ngiga randau nanchang tali babi nya ngagai ke lepas. Dia iya meda anak babi ke dipeda iya keterubah tadi ke meraya ba iya belawa ari tebing ujung nyin lalu ngelawa iya kia. Au ngentung ngentung betis iya baka ke nganu iya anang kati nama nya anang ngachau indai iya anang munuh indai iya tu ai. Ni ga bangat tau ngudu anak babi nya tadi eii. Iya nadai peduli ke anak babi nya. Aku tunggai gilang udah awak ke dek besai dulu ila aku ngachit ke dek. Indai ditu ke dulih aku min kin dek jauh kin dek ku iya. Jaku kediri. Iya ngena kaki iya tudah anak babi nya mai lalu bebelat lebuh ke ai anak babi nya tadi. Udah nya anak babi nya lalu ngelayang seberai kin lalu nadai peda agi. Udah nya tadi. Enda lama deh nya, iya meda anak babi nya datai baru ari seberai nyin. Tang ke sekali tu anak babi nya datai mai bala raban iya mayuh. Iya ke besai-besai bala raban ke bai anak babi nya tadi nya bejampi tadi wai ooh gaga amai ati iya. Ooh nya meh sempama jaku tuai baka nganjung paung empa jani nya mereti tu legi kita nya ku iya. Au leka ke babi indu ke benung ke kasak kasak tadi ngelepas kediri iya nyelalu belawa endur kayu endur iya belalai tadi deka ngambi senapang deka nimbak bala babi ke seberai din. Datai iya ba endur nya baru dia iya meda babi indu nya tadi nadai dia agi. Nyi, tang babi indu nya tadi nyudah ke seberai kin enggau bala mayuh ke babi seberai nya tadi naii ku iya. Tusah meh ga ati iya tadi ngeleka ke babi nya. Sekali benung ka ngerais senapang nya tadi tak bedau sempat meh iya nimbak nya tadi sepi tubuh iya wai tak angat. Au asai ke tikau ke orang ngena bara api, asai kechul orang ngena ubat nyamuk nya tadi wai. Sereta nya tadi senapang iya perlu tebeleka ari jari iya, iya pan lalu ngitas ngitas kediri au ngunsut ngunsut ngena ngendas tubuh diri ke angat ne tadi ambi ai kendas ba tubuh iya ke angat tadi nadai ga nya berinsur seruran angat belama. Apu nama mu utai ngeraya tu bang medis aku. Nama utai asai tu ku iya. Iya nyun nyerauh ngetat ke pengangat tadi nadai ulih ngelari kediri tadi iya meh ngali kediri dia tadi. Enda lama udah nya iya ngasai ke rekung iya. Au nemu kita rantai nya tunu kita angus angus nyentuk ke berapi belit ke berekung ke nya asai jampi yen tadi wai iya nadai nemu ngira idup agi iya tadi. Tang iya nadai meda utai nya utai ke ngemedis ke iya nya. Iya tadi rauh rauh rauh. Babi seberai nyin ngemata ke iya dipeda iya wai. Au. Iya tadi nyeka luput. Tang enda luput. Au. Tang tubuh iya sigi pedis magang. Kaki iya pedis, jari iya pedis, tubuh pedis, rekung iya pedis. Maya nya dasai ke iya, iya gali, kaki iya enda ulih engkebut. Besatup kaki iya, jari iya mega besatup, tubuh iya mega besatup. Tang enda ulih engkebut ah. Nadai ke nya utai dipeda iya ngachau iya nanjang iya. Lama udah nya babas ne tadi kendu re nimbak ne tadi bebali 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 lubang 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 lenyau selenyau lenyau selenyau lenyau selenyau babas ne tadi nyu bebali nyadi dinding au sungai ne tadi bebali nyadi tikai dipeda iya nadai agi nadai agi. Udah nya kesap ke mata sekali chelak ke baru mata sekali peda iya iya nya udah ba bilik sida iya empu. Nya peda kita. Nyadi ba ruai nyen tadi orang ke nyenguk ari cheremin nyin enggau mua pintu nya iya meda bini iya enggau anak siku siku nyabak. Bini iya merap anak iya enggau sabak sabak anak iya nyabak mega. Bisi di ipar iya siku enggau anak bujang iya laban ke anak bujang nyu besai ke tudah tuai enta ti. Peda iya bisi semak iya dia. Dia iya meda tubuh iya ke ngai nyadi engkebut enta ti serekat amai. Nemu nya iya nyudah tanchang orang ba tiang tengah rumah nya empu nya. Engka nya iya balat ngelingkang tadi. Udah nya iya nya nyu manah meh nya nyu sedar diri empu. Iya perlu nanya, Nama kebuah kita nanjang aku? Nama ti digaga aku nyentuk kita nanjang aku ngenyadi nyadi tu? Ku iya nganu ipar enggau anak bujang tadi wai. Udah nya ipar iya lalu duduk ngimbai iya. Lalu nusi ke semua utai ke udah nyadi digaga iya ari pun tadi nyentuk ke iya tanjang nyentuk ngeleda ke diri empu. Enggai nyadi ne nanjang dih unggal. Di ke nyu baka orang gila. Nadai kami nemu bedaya ke di. Ku iya. Nyin peda di nya. Penyapu ke udah rampas ku ari jari di nya. Nya kena di nimbak bini di empu tadi. Nyu patah penyapu nya. Nyadi penyapu ke dipadah ke ipar ne tadi dipeda jampi dalam mata ne tadi baka senapang patah iya. Udah timbak iya, lalu tangkap iya bini iya nya tadi. Kena iya nemu utai nya tumbuh tegalik ati diri nya tadi. Lalu pangkil iya betis bini iya tadi. Au nya iya. Nya meh bini nya tadi wai nyu nyerauh. Au nepi betis ukai pangkil bebula nya wai tak kanit napi nat nyentuk ke bedarah muti kena teberingkas isi betis nya tadi wai. Nya meh anak iya tadi ke benung gali meda TV anak indu ukai nya bedau sekul ganin agi mit ke wai. Au ngentun ngentun baju apai iya narit narit jari apai iya ngeju ngeju kepala apai nya ka dipeda iya anak babi ne tadi au ngelarang eh ngentung keti nama nya datai nyerara ke kiya au tipas iya anak iya nya tadi ubai tepelanting da anak tadi lalu nyabak belawa ke ruai kin anak iya nya ke madah ngagai ipar iya. Laban ke sepiak bilik aja duai lagi pan anak nya sigi teleba ipar nya. Nama ninga nyawa bini balat amai nyerauh sida serumah perlu begau lalu napat ke dia. Sida serumah datai ba bilik nya ipar iya enggau anak bujang iya sigi udah jamah amat. Bepasung ke jampi tadi. Siku masung beti eh kaki, siku masung jari enggau pala kin. Kitai mega nemu pama orang kena rasuk tu wai ukai bebula kering wai, kering. Nadai alah pasu-pasu kai ngurus ni pama udah rasuk antu ke nya nya tadi. Tang ngumba kerangkal sigi besai sereta kering ulih ga nya jampi nya tadi tan seduai lalu tanchang seduai iya. Iya madah, Nama aku nadai ngasai diri ngereja pengawa nya, ku iya. Au enda nemu mu unggal ka mata duduk kalih kantu. Nasib nadai utai tajam semak di tadi. Penyapu nya laban ke ba belakang pintu dia. Pia ku ipar iya. Nyadi maya bini dia enggau anak dia ngelari kediri tama ke bilik ku pia tadi nya mah aku nya ai ketim nya bini ku nya tadi entudi kami dua idum ari belakang lalu mai bup kudus mai ai kudus mai marik rosary nya. Datai di bilik au meda di nyung gila ngila diri maya nya bendar kami duai pasung ke di maya nya mah bini aku besampi sereta mechik ai kudus nyebah tubuh di. Nya deh kenyerauh balat amai lebuh maya pechik ngena ai kudus enda tadi. Lalu nya bilik kita ari dapur nyin tajuk tu bilik besai ruai pechik mega ngena ai kudus. Udah nya tadi baru engkah ke meri rosary nya berekung tadi. Meda nya tadi baru deh nyu badu agi engkuda lalu luput. Pia ku ipar iya nusi wai. Maya ke nusi nya tadi duai anak bujang iya muka tanchang jari enggau kaki iya. Nadai nangi ke agi laban iya nyudah nyadi mensia nyu sedar duai. Ooh nama jampi nya tadi lalu bejaku laban ke bisi tuai rumah dia minta ampun ngagai semua sida iya kelebih agi bini iya enggau bala enggau ipar iya laban dah ngenusah ke sida iya. Nadai sedar ku iya tadi tak gali. Tumbuh tak gali nyepi utai ti nyelai ba pala aku. Sekali ku ngesap meda utai di bilik aku nyu nyadi babas. Keni ka aku ke nyu enda ngasai ka diri utai nya tadi. Ku iya ga wai, orang bukai sigi nadai bejaku magang nadai ngkeretik laban ngasai ka utai nya nyelai amai nyadi. Emm kitai. Mulai ka ngagi pun jerita tadi. Ingat kita aku madah kita ngasuh kita ninga cerita tu nyentuk ka ambis. Nyadi ba ketu iya wai nama kebuah jampi tu nyau ngila diri malam nya. Suba lebuh iya bedau jadi enggau bini iya suba au sigi penimbak udu ai baka madik kami ke lelaki ke penama Anjan nya ke ooh ninting malam nimbak. Kadang tadi bulih babi, bulih payau, bulih munsang, landak, pelanduk menya tadi macam tai da ulih. Nya jampi tu tadi. Bisi deh sekali iya tu bejalai nimbak kampung kin. Ari nya manah amai petang tegayam nadai bulan ngayan kediri belangit mingkai din. Tang lebuh ke bejalai dalam kampung puang nya Tang ngenyit langit nyin nemu kita awan nya tadi au mechah ke langit muka diri nemu nya tadi bulan benung kembung purnama ba langit din lalu manchar ke dalam kampung puang dia. Meda ke nya tadi salah tu ku iya ngan nyadi bejalai maya terang bulan ke tu ku iya. Iya pan lalu mulai kediri nikal baru. Lebuh iya mulai kediri, mua ari sepiak kiba iya bisi siti tunggul. Enda nemu engka tunggul nya sayat sapa kini. Lama tunggul nya udah dipeda iya, ba atas tunggul nya bisi siti taring. Kira ke mesai tunjuk jari indu kitai sejengkal pemanjai taring nya tadi. Enda nemu taring nama manah amai wai, tak burak dipeda iya. Ambi iya taring nya tadi uhh engka nya tau ke ubat ku iya ka. Ka ba kandi iya lalu nyau mulai kediri. Datai da rumah malam nya nadai tangguh tangguh orang menua iya pan lalu ngintu nya au bini iya mengau berintu ke utai nya tadi udah dibiau semua tadi engkah piring ka ba atas pala. Ketiga malam iya ngibun nya bisi mimpi iya wai. Iya madah mimpi nya. Orang ngibun tandu eh taring nya betemu enggau iya. Aku sigi milih di Igat Jampi ngibun utai tu. Laban aku meda di ka amai di bejalai sebelah kampung puang. Tang di lebuh di bejalai kampung puang lebuh maya di kenalai bulih lelak mat aku ninga di besebana minta ba kami antu dalam nyaga kampung puang tu minta jelu minta tu minta nya. Ku di. Nya alai nya tadi aku meri di siti taring nya. Udah tu. Enti di bejalai kampung puang, nadai ngira bulan terang, nadai ngira hari ujan, ka iya siang hari, ka iya malam hari, enti di bejalai sigi bisi bulih. Enda aku meri di babi, rusa. Enda aku meri di pelanduk, landak. Enda aku meri di nyumbuh, munsang. Sigi ulih di. Tang tiap kali gawai nuan mesti ngintu tu. Kedua, seminggu abis nadai sekali di mesti bejalai. Anang melak eh anang keti nama nya anang tinggal tiap minggu mesti sekali bejalai ti ulih manah agi 2 3 kali nya meh nya tadi. Setiap jelu ke dulih ditimbak di malam nya lebuh maya dimai taring tu bejalai. Sebedau dimai pulai ke rumah, darah nya tadi mesti kena genselan taring tu. Enda ngira jelu nama ulih di mesti chul ngagai taring kia. Kira kemari aku makai. Ingat jampi seminggu sekali pia ko orang ke nyaga hantu nya wai. Sebedau iya dani, hantu nya nampung jaku iya baru. Nyema jemah hari ila nuan ngai ngibun aku agi. Gaga ke di piring, piring lapan meh. Anjung ke di engkah di batas piring maya malam hari. Engkah ke di ba endur di ngambi nya tadi ba tunggul nya. Awak ke aku ngambi iya baru. Anang nempaya ke aku. Ti di nempaya ke aku enda ngibun enda ngintu aku, di aku empa. Nya aja sumpah tua. Pia ku utai nya wai. Madah dalam mimpi jampi. Au. Nama bepun ari sehari nya tadi jampi ti pama nurun sigi bisi aja bulih. Nadai ngira nimbak nya enti nginti berikan sigi bulih. Nyu jadi enggau bini iya nyu beranak nya tadi laban ke bisi anak mit. Nyadi seminggu nya anak iya nya tabin. Au sakit enggai gerai gerai sakit tadi enda nemu nama kebuah engka nya bisi balat bemain sebelah ai kini ku iya. Nyadi seminggu nya iya nadai bejalai ngai nyadi laban nguan anak iya. Genap seminggu iya enda bejalai. Dia mutai nya lalu datai ke rumah iya kia ngalih ke mata iya. Ngaga rumah iya dipeda iya nyadi babas lalu ngasuh iya nimbak babi genselan ke taring nya. Nya nemu kita pun cherita tu tadi nama kebuah mata jampi nya bebali au ukai ukai mimpi nya au tang bebali dipeda mata iya. Kenya nya tadi wai ketegal pengaruh ke dibun iya nya tadi au nama. Udah nya tadi malam nya mega malam ke udah sida ke begau tadi udah orang pulai ati diri au nyu nadai dia agi dia iya ngusi ke bini iya utai nya bini iya madah ti baka nya manah tuang ngintu nya malam tu ngaih ke nuan nyu nyadi baru lagi ku iya. Malam nya seduai ngaga piring lalu dibiau ke manuk darah manuk tadi geselan ke taring nya. Udah nya tadi nyentuk ke sehari tu seminggu sekali enggai enda enggai mesti nurun nimbak. Bulih meh nya utai tadi babi, payau meh nya tadi, pelanduk meh nya tadi wai. Kenya kenya tadi ti kita ka nemu uhh utai tu amai amai udah nyadi ba aya orang ke empu cherita tu. Orang ke empu cherita tu ke benama Rina. Asal iya ari Julau. Au aku mina nyebut Julau aja tang aku ngai madah ke rumah ni rumah ni. Sereta amai nyadi. Emm sida ke penimbak penimbak nya mayuh amai cherita kisah sida kediri empu asai ke aku. Au aku lembau nusi kita kisah madik aku au enda ambis lagi jam kita tu serekat amai. Ba. Lengka ka ku naka tu dulu kenang kitai sekali tu ungkup ke malam tu menya anang tu panjai enda ari wai au kira cukup cukup panjai agi nyi nyinuk kita ninga cukup kena kita ninduk kediri dulu enda pia lagi nulih tinduk kita pernah ninga cerita ari Tan Sri Tuan Raja uhh bah udah nya. Lengka ku naka tu dulu kenang kitai sekali tu. Terima kasih sekali lagi neg kita ke seruran semampai bisi komen belama ba ninting video aku. Madah ke ari menua tu madah ke ari menua nya rindu amai aku macha wai. Tang munyi ku aku tadi aku enda ulih malas siku siku laban kelalu mayuh. Tambah mega enti kita bisi meda aku like enggau love komen kita reti iya aku udah macha. Laban utai nya dipeda ku ngena komputer ditu. Lengka ka ku naka tu dulu kenang kitai sekali tu ila kitai betemu baru. Nya aja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja. Siga semak selalu. Bye bye.